Reit ta, bore da. Braf iawn bod yma hefo'n gilydd unwaith eto. Braf hefyd cael croesawu ymwelwyr, rhywbeth da ni wedi weld gymaint ohono fo yn ystod y cyfnod Covid. Cyn i fi fynd trwy'r coeddiadau, byddwn ni gyflwyno yn gwasanaeth ni bore yma mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu dod at ein gilydd bore yma. Da ni'n diolch am dy ddaioni, Arglwydd. Da ni'n diolch am yr hyn wyt ti wedi roi i di ni, Arglwydd, y bwyd yn ymbolia ni, to dros yn penna ni. Ond yn fwy na dim, Arglwydd, da ni'n diolch i ti am roi dy fab, Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n gofyn y fydd yn addoliad ni bore yma yn gogoneddu dy enw di. Bydd efo Steff yn arbennig wrth i o agor y gair i ni. Felly bydd hefo ni heddiw yma yn enw ac yn hyddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Reit, ambell beth ar gyfer eich dyddiaduron chi, felly heno yma cwrdd ar Zoom fel arfer am 5, a hynny yng ngofal, yn dofal di, Steff? Yng ngofal rywun. Yng ngofal Dafydd, da iawn. O'n i'n dechrau cael rhyw cold shivers trona'n disgwyl Steff, na, chdi Eirin. Na, yng ngofal Dafydd. Wedyn nos ferchar, mi fydda ni am y tro cyntaf yn cynnal cwrdd gweddi hybrid. Felly, croeso cynnes i'r rhai yn chi sydd awydd, dod allan i stretcho'ch coesa i ddod i'n hi a Sera i fod yn fyw. Ac wedyn fydda ni hefyd yn ceisio darlledu hwnnw trwy Zoom hefyd. Dwi'n dweud darlledu, dim dyna di'r gair, ond mi fydd groeso i rei ymuno hefo'r cwrdd gweddi dros Zoom hefyd. Felly gan i weld sut fydd hynny yn gweithio. Un peth bach am 8 o gloch, nid am 6:30 fydd hwnnw mwyn i'n gallu sicrhau bod y plant wedi mynd i glwydo cyn i chi gyrraedd. Nos Wener, clwbiau plant ac ieuenctid, selar a cyffro fel arfer. A wedyn bore dydd Sadwrn nesa, cwrdd dynion a fi fydd neges yn dod ynglyn â hwnnw dwi'n siŵr. Reit, dwi'n meddwl na dyna ni o ran cyhoeddiadau. Cofiwch ar nos ferchar yr 5 ar 20 mae gennym ni gwrdd aelodau. Mi fydd papura y cwrdd hwnnw yn mynd allan wythnos yma fel bod chi'n cael nhw, wrth gwrs, bythefnos o flaen llaw. Reit ta. Wel, gawn ni gychwyn yn addoliad hefo yn ymwneud gyntaf, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd dduw holl alluog, gyda'r wawr y bore, dyrchafwn fawl i ti.
Reit, a di'r plant am ddod yn ei blaena. Dwi wedi anghofio sut i gwneud stori plant. Sut da ni'n cychwyn? Bore da, ia? Rhywbeth fel yna. Pawb yn iawn? Da iawn. Reit, dwi'n mynd i addangos llun i chi ar y sgrin rwan. So, Caleb, gan i'r llun yma i fyny. Reit, llaw i fyny. Be di hwn, da chi'n feddwl? Anna. Be? Germau. Mae'n fwy na German. Dwi ti ar y trywydd iawn, rhywbeth i wneud fo iechyd. Dewi? Wel, dweud y gwir, maen nhw i gyd i fod yn Covid. Felly'r virus, SARS-19 ydy hwn fi. Neu bwyd efo, ynde. Reit, ta. So, da ni'n gwybod beth ydy o. Ydych chi wedi gweld un o hein? Da ni methu. Wrth gwrs, peth nhw'n fawr fatha pel-droed, so ni'n gallu rhoi cic iddyn nhw, neu hedar iddyn nhw, so ni'n gallu dychmygu ben hefo'i nyrfgyn yn seithi atyn nhw, cael gwared o'r Covid, neu aniarach gyrru meg y ci allan i frathu fo. Wrth gwrs, dydy Covid ddim yn rhywbeth da ni yn gallu weld, ond yn rhywbeth bach iawn. Felly, sut oeddan ni'n edrych ar ôl yn hunain rhag Covid? Be oeddan ni'n gorfod wneud? Da chi'n cofio? Reit, Juda? Oeddan ni'n gorfod prawf i weld reit pwy sy'n hefo fa. Dwi'n meddwl bod rhan fwyaf yn ni wedi gael o'n ystod y 2 flynedd diwetha yma. Wyt ti ddim, wel, mae'n rei yn ni fwy tyff na'i gilydd ydan. Reit, beth amdano un o hein? Be di hwn? Ma, gwisgo mwgwd, golch i'ch dilo, da chi'n cofio'r gorfod defnyddio'r gel trwy'r adag. Wrth gwrs, da ni dalen, wrth gwrs. Mae dad hefyd yn golchi ddilo, blant. Reit, felly, da ni'n gwisgo masg. Wrth gwrs, doeddan ni ddim yn gallu weld o. Ond bod ni'n gallu weld o, oeddan ni'n gallu gweld i'w effaith o, yn doeddan. Oeddan ni'n gallu gweld beth o'n wneud i bobl. Felly, beth am ni feddwl rwan, be oedd o'n wneud i bobl? Gyda ni gychwyn, beth o'n wneud i chi? Be oedd Covid yn wneud i chi? Be ydych chi'n gael wneud, neu sut ydych chi'n teimlo? Oeddech chi ddim yn gorfod mynd i'r ysgol. Wel, oedd o'n fwy na hynny. Oeddech chi'n cael mynd i'r ysgol. Dad a mam yn siŵr di bod yn falch iawn o'ch gyrru chi yno, ond doedden ni ddim yn cael. Daniel? Yn union, oedd rhywun yn gorfod ymarfer corff tu mewn. Nes i feddwl rhannu chydig o lyniau o Ania Aran ac Elain yn dilyn Joe Wicks ar y sgrin, ac hefyd oedd gen i lun o'n ysgol Sul cyntaf ni dros Zoom, felly mae'n lun o Jane a Jude ar un ochr o'r sgrin, a wedyn ymhlant i'n eistedd ar y bwrdd yn trio defnyddio Zoom. Felly, wrth gwrs, o bob peth yn wahanol, ond yn fwy na hynny, be oedd o'n wneud i bobl? Dewi? Wel, oedd o'n wneud bobl yn hynod sal, ac yn golygu bod nhw'n yn marw. Felly, bod ni ddim yn weld o, oedden ni'n gweld i'w effaith o ar bobl. Mae o dal, wrth gwrs, yn cael effaith ar bobl. Wel, heddiw yma, yn darlleniad ni, fydda ni'n sôn, neu fydda ni'n edrych ar wr yr enw Thomas. Felly, os gofiwch chi dros yr misoedd diwetha yma, da ni wedi bod yn edrych ar beth gyda ffrindiau Iesu, Ioan, i ddeud amdani fywyd o. A da ni wedi cyrraedd rwan reit yn y diwedd, lle mae Iesu wedi atgyfodi, wedi dod yn fyw eto. Ond mae un o'i ffrindiau fo, Thomas, ddim yn sicr. Mae'n gweld y ffrindiau'n dweud, y disgyblion yn dweud, mae'n fyw. Ond mae o'n dweud, na, dwi eisiau gweld yr hoel ar ei fysad o, cyffwrdd i fysad o. Wel, dos ar un o'n ni wedi gweld Covid, fel yma, a da ni wedi gweld Iesu Grist neu Duw? Na, da ni ddim wedi gweld o. Ond, be da ni wedi gweld ydy'w effaith o mewn bobl. Wrth gwrs, peth drwg oedd effaith Covid ar bobl, neu nhw'n sal, neu golygu bod nhw'n marw. Ond, bod ni ddim yn gallu gweld Duw a Iesu Grist, da ni'n gwybod bod yn rhoi bywyd i bobl. Da ni'n gwybod bod o'n newid bywydau
bobl. Felly, fydda i sôn wrthych chi amdan hanesion gwahanol bobl dwi'n wybod amdanyn nhw, o ddim yn bobl neis cynt. Rach wedi bod yn y carchar, a dwi'n gwybod, cyn i fi gyfarfod Iesu, oeddwn i'n gallu bod yn ddigon o, ddim yn berson mor neis a hynny, chwaith, Dewi. Pam nath Duw gadael Covid digwydd? Reit, a mae hwnna'n gwestiwn da, ac mae'n gwestiwn i'r selar, mae'n gwestiwn i'r selar. Wrth gwrs, mae'n gwestiwn, pam bod y bethau drwg dal yn digwydd yn yn byd ni. Os edrychwn ni beth sy'n digwydd yn y byd ar hyn o bryd, fel rhyfeloedd, dod i lawr i bechod bobl. Bod rhywun fatha Putin angen Iesu Grist o Duw fywyd o. Felly, pam da ni'n meddwl amdan yn darlleniad bore yma, da ni'n meddwl, wel, bod ni, fatha Thomas ar y pryd ddim wedi gweld Iesu, da ni'n gallu gweld yr effaith mae'n gael ar fywydau bobl, yn neud bobl yn lan, yn rhyddhau nhw o'i pechod. So dyna dwi eisiau chi feddwl amdano. Felly, gwrandewch ar y darlleniad bore yma i weld sut oedd Thomas yn ymateb, hold on, dwi eisiau gweld. Wrth gwrs, mae yna rei bobl wedi bod yn dweud, dwi ddim yn credu yn Covid, dwi ddim yn gallu weld o, ac wedyn wedi mynd yn sal, iawn, go iawn, oes, reita. So, fi oedd yn meddwl pan oedden nhw'n mynd yn sal, wait, mae'n just a natural cause. Wel, eto, dydy hwnna ddim yn gwestiwn i'r selar, mae hwnna'n gwestiwn i mam sydd yn feddyg. Felly mam, dros y bwr bwyd amser cinio yma, diolch yn fawr iawn i chi, dwi'n eich fynd eistedd lawr. Pan o'n i'n deud stori plant ddiwetha 2 flynedd yn ôl, oedden nhw lot iau, so doedd rhywun yn cael y cwestiynau yn ôl. So rwan, yn disgwyl cael cwestiynau yn ôl. Diolch yn fawr iawn i chi, a diolch Dewi, dwi'n gwerthfawrogi'n sgyrsiau ni yn y selar. Reita. Emyn nesa rwan, dewch bobl Crist. A fel 2 emyn mewn un, so na ni gychwyn efo, dewch bobl Crist, cyfododd canwn fawl i'n brenin byw, ac wedyn bydda ni'n mynd yn syth o'r emyn yno i'r drydedd emyn, pwy arglwydd allai byth achub nhw eu hun, ein cwilydd oedd fel dymder môr dy ras o'i ddyfnach fyth.
Diolch Ann. Reit, os gynnwch chi feibla o'ch blaena, ga'i ofyn i chi droi i Iowan benod 20 ac mi fydd yr darlleniad hefyd ar y sgrin i ni. Felly fyddai'n darllen Iowan penod 20 ac wedyn adnoda 24 i 31. Nid oedd Thomas a elwir Didymus, un o'r 12, gyda hwy pam ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ym mewn wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi eu cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn y fus yma, edrych ar fy nwylo. Estyn y law a'i rhoi yn fy ystlys. A paid â bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, a am i ti fy ngweld i yr wyt ti wedi credu. Gwyneu byd yr rhai a gredodd heb iddynt weld. Roedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion nad ydynt wedi cofnodi yn y llyfr hwn. Ond mae'r rhain wedi cofnodi mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chwi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Wel, amen. Cyn i fi wahodd Steffan i fyny i agor y gair i ni, gan i droi sy'r arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch am yr hanes yma yn cyfadda yn bod ni'n aml fel Thomas yn cwestiynu ac yn gallu amau, ond arglwydd, da ni'n diolch bod ti wedi codi o'r bedd a trwy hynny wedi rhoi ffordd i nina hefyd ddod at Dduw. Rwy, da ni'n diolch fel mae Iesu'n dweud yma, tangnefedd i chwi, ac yn gofyn arglwydd yn neud i roi tangnefedd i ni bore am arglwydd. Beth bynnag ydy'n sefyllfa ni, sydd bynnag wythnos da ni wedi gael wythnos yma, arglwydd, da ni'n gofyn y fydda ni yn cyfarfod y Crist atgyfodedig bore yma wrth i ni addoli ac wrth i ni wrando am yfyrio ar y gair. Arglwydd, da ni'n gofyn y fyddi di'n rhoi tangnefedd i ni fel eglwys, hefo'r sefyllfa, hefo'r adeilad, a sefyllfa o fod yn parhau i chwilio am nidog. Rydyn ni'n diolch bod ti'n frenin dros yr holl sefyllfaoedd yma. Yn wir, arglwydd, bod ti'n frenin dros y sefyllfa echrydus efo Covid ac yr hyn sydd yn digwydd yn yr Ukraine. Arglwydd, da ni'n gofyn iddi di'n tawelu yn calonna ni, arglwydd. A da ni'n diolch, arglwydd, y bod ni ddim fel Thomas a'r disgyblion cyntaf yn gweld y creithia ac yn eu cyffwrdd nhw eto yn gweld y newyddion da yn mynd ar led a bywyda yn cael i'w troi. A ni'n diolch, arglwydd, bod yr efengil yn newyddion da i'r disgyblion cyntaf, ond yn parhau i fod y newyddion gorau yn gyfer ni i gyd 2000 o flynyddoedd ers y digwyddiadau yma. Gyda ni'n cyflwyno Steff i chdi rwan wrth i ni fod yn edrych ar y darn yma yn fanylach. Ac arglwydd i'r rhai wrach sydd yn gwrando neu yma bore yma, sydd eto i gredu, arglwydd, da ni yn gofyn y fyddi di yn i'w procio nhw, arglwydd, y fyddi di yn agor i'w llygaid nhw, i nhw allu credu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw. Meddwl bod nhw hefyd yn cael bywyd yn ei enw
ef. Felly bydd hefon i arglwydd yn enw ac yn hyddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. O, mae'n ddrwg gen i Steff. Oes, mae'n emyn. Ysbryd Sanctaidd, dyro'r golau a'r deiriau di dy hun ac o'r un i'r ysgrythurau dangos i ni geidwad dyn. O, diolch. Diolch Eirin. Ac mae'n fraint cael bod yma eto y bore yma. Diolch Dewi am y cwestiwn hefyd. O'n i wir yn hoffi hynna, achos da chi'n weithiau, da ni'n medru sefyll yma blaen ac yn siarad ac yn trio esbonio gair, ond mae'n dda clywed nôl. A mae'n dda cael cwestiynau. As os unrhyw un byth efo cwestiwn, mae'n dda gofyn o. Ac o'n i'n meddwl, to be, newn ni mewn pythefnos, gobeithio, newn ni drio ateb y cwestiwn yna yn y cyfarfod. Okay? So dim wrthos nesa, ond efallai mewn pythefnos, newn ni drio gweld os fedrwn ni ateb yr cwestiwn yna i ryw raddau, fod o'n gwestiwn mawr. Achos, da ni'n dod i ddiwedd Ioan. Da ni'n dod i ddiwedd Efengil Ioan y bore yma. Da ni wedi bod yn edrych ers y blwyddyn newydd yn dod ar yr Efengil yma, ar y cofnod hanesyddol yma. Da ni wedi bod yn edrych a wedi bod yn mynd trwyddo fo gyda yn gilydd. A diolch i chi gyd, dwi'n teimlo, wedi teimlo allan o nyfnder yn sicr, ond diolch am yr holl negeseuon da chi wedi gyrru ar adborth ac yn y blaen wrth i mi drio a cael y cyfle ar fraint i edrych yn ddyfnach i mewn i'r hanes ac i'r Efengil. A mae wedi bod yn wych, yn dydy, mae wedi bod yn ffantastig edrych efo'n gilydd ar hwn yn ystod yr wythnos ac ar syliau. Ac am hwn fysa ni'n gofyn i chi wan, wel, beth oedd Ioan yn trio i wneud? Beth mae Ioan wedi bod yn sgwennu amdano fo yn yr Efengil yma? Mi fysa pawb, dwi'n siŵr, efo atebion efallai chdi bach wahanol, achos yn amlwg mae'r ysbryd yn siarad efo ni mewn gwahanol ffyrdd. Ond gobeithio fydden ni efo ateb weddol debyg, oherwydd mae'r geiriau, mae gen nhw ystyr. Ac mi roedd Ioan yna, ac mae Ioan yn ceisio rhannu rhywbeth gyda ni. Wel, y pwynt bore yma, a beth dwi eisiau edrych arno fo, da ni'n yn gorfod gofyn i'n gilydd beth oedd Ioan yn trio i wneud, oherwydd mae Ioan yn dweud wrthyn ni. Ac yn Ioan 20, nath o ddarllen am Thomas, ac anghrediniaeth Thomas, ac wedyn ar ôl yr hanes yna, ac yn arwain allan o hwnna, mae Ioan yn dweud hyn wrthyn ni. A Ioan sydd yn sgwennu hyn yn ei eiriau fo'i hun, mae'n dweud yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion. Nad ydynt wedi ei cofnodi yn y llyfr hwn. Ond y mae'r rhain wedi ei cofnodi mwyn i chi gredu mae Iesu yw'r Meseia, Mab Duw, ac mwyn i chi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Felly dyna ni yng ngeiriau Ioan ei hun.
Dyna pam nath Ioan sgwennu. Dyna beth mae Ioan wedi ceisio i wneud. Galle fo fod wedi sôn am gymaint o bethau eraill. Oedd o wedi dilyn Iesu am 2 blynedd, oedd o wedi siarad am lot, ac ar ddiwedd y pennod 21, mae e'n deud, wel, sa chi'n sgwennu bob dim, da ni'n wybod am Iesu, fysa'r llyfrau yn llenwi'r ddeiar i gyd. Ond beth mae o wedi wneud yn fama, yn yr llyfr yma, yn y ddogfen yma, ydy mae o wedi ceisio, mae o wedi gadael rhai arwyddion allan, ond mae o wedi ceisio rhoi y pethau pwysig yna mwyn i cofnodi nhw, mwyn i ni gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i ni trwy gredu cael bywyd yn ei enw ef. A felly, bore yma, dwi jyst eisiau edrych ar hynny, yn syml iawn, neges syml, neges gobeithio bydd yn atgoffa ni, a neges fydd gobeithio'n dod â'r cyfan at ei gilydd, y cyfan da ni wedi i ddysgu o edrych ar y Ioan, ac yn edrych yn arbennig ar adnod 31 yn fanna. Felly, ewch i ni gychwyn, beth mae Iesu, beth mae Ioan am i ni gael o'r llyfr, beth mae o eisiau i ni wneud, sut mae o am iddo fo gael effaith arno ni. Wel, y peth cyntaf di, mae o am i ni gredu. Mae o am i ni gredu. Mae'n dweud, ond mae'r rhain wedi eu cofnodi mwyn i chi gredu. Dyna'r peth cyntaf. Rwan ta, dwi'n bod, os ydych chi fel fi, dwi wrth y modd yn darllen biwgraffiadau gwahanol, yn aml rhai am chwaraewyr rygbi, neu dringo, neu seiclo. Rhai na chi sy'n fi'n gwybod bod fi'n medru mwydro am oriau am yr llyfrau a'r hanesion gwahanol yma. A mae biwgraffiadau yn ddiddorol, ac maen nhw'n hanesion, a da ni'n medru dysgu rhai pethau am y person, sydd yn yr biwgraffiad. Ond mae Ioan efo pwrpas gwahanol. Dio ddim jyst yn sgwennu i ni gael rhyw fath o wybodaeth ac i fedru dweud, wel, oce, dyna ni. Da ni wedi dysgu am Iesu. Na, mae o'n deud mae yna bwrpas arbennig. Mae eisiau i chi gredu. Mae hwn angen cael effaith arnoch chi. Mae o'n berthnasol. Mae o'n berthnasol i bawb. Mae gen fo bwrpas. Mae'r neges yma'n bwysig. Mae'r person yma, mae o'n bwysig. Rwan mae'r credu yn yr adnod yma, yn y gwreiddiol, mae yna lot o ddadle, wel, beth ydy'r credu yma? Ydy Ioan yn sgwennu mwyn ceisio perswadio pobl sydd ddim yn Gristnogion i ddod yn Gristnogion? So, hynny ydy mwyn perswadio pobl i gredu yn Iesu, neu ydy o yn siarad i Gristnogion ac yn sgwennu i Gristnogion ac yn dweud, dwi eisiau chi barhau i gredu. Wel, dwi'n meddwl mae'r ddau yn wir i ryw raddau, dydy. Mae Ioan yn deud, mae'r neges yma, mae'r person yma, mae'r efengil yma, mae be dwi wedi sgwennu mor bwysig, mae rhaid i chi gredu. Mae rhaid iddo fo gael effaith arnoch chi. Mae rhaid i chi ni jyst ddeall o yn y pen, mae rhaid iddo gael effaith ar y galon hefyd. Credu. Chwi roi darlun i chi. Yn yr ystafell yma, mae gennym ni o leia 2 ddoctor. Dwi'n gwybod fod Nerys a Bethan fod nhw'n ddoctoriaid. Dwi'n gwybod hwnna yn y pen. Dwi rioed i bod atyn nhw yn hun, felly does gen i fi ddim profiad personol. Ond dwi'n credu bod nhw yn ddoctoriaid. Ddydwn ni rwan yn sydyn pe bai Anna yn mynd yn sal. Just yn fanna rwan. A bod yna rhywbeth yn digwydd iddi hi, a bod hi'n mynd yn ddiymadferth yn beth. Wel, wedyn mi fyswn ni am ni yn credu yn Nerys ac yn Bethan chydig bach yn fwy oherwydd fyswn ni'n deud, hei, Nerys, Bethan, dowch at Anna, dowch i helpu. Achos fyswn ni'n gwybod, wel, maen nhw'n ddoctoriaid, ond mae o'n bellach, diom just yn y pen, dwi angen i help nhw, dwi'n gweiddi am i help nhw. A da chi'n gweld, dyma sydd gen ni fama, mae Ioan yn dweud, wel, nid just gwybodaeth yn y pen ydy hyn am Iesu Grist, dwi eisiau dweud chi, mae angen i chi gredu. Mae rai chi ddeall efo'r pen, oes, ond efo'r galon hefyd. Mae'r neges yma sydd gen fo yn holl bwysig.
Mae o fel fforch yn y ffordd. Os ydych chi'n dychmygu mynd ar ffordd ymlaen, a mae Iesu'n eich gwynebu chi, a mae yn eich fforsio chi fynd un ffordd neu ffordd arall. Hynny mae rhaid chi gredu neu ddim credu yno fo. Mae rhaid i ni ymateb. Mae rhaid i hyn ddod â goblygiadau i'n bywyd ni. Oedden ni'n gweld hyn yn reit yn y bennod cyntaf, yn adnod 11, daeth i'w gynefu'n ei hun ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag ei derbyniodd, rhoi sydd yn twy y rhai sy'n credu yn ei enw hawl i ddod yn blant Duw. Felly mae Ioan yn sgwennu a mae eisio'n perswadio ni, mae eisio i ni gredu. Mae rhaid i hyn gael effaith arno ni. Felly dyna'r peth cyntaf. Ond wedyn, dyn ni'n gweld, mae o'n sgwennu, ond mae'r rhain wedi eu cofnodi mwyn i chi gredu, mae Iesu. Rwan Iesu oedd enw Iesu, y person yma. Felly nid siarad a nid sgwennu am ryw syniadau yn unig mae Ioan. Mae o'n sgwennu am berson real, person hanesyddol. Person oedd yn ddyn. Person oedd Ioan wedi weld. Bore ddoe, nes i fynd lawr grisiau ac oedd dicadom ar yr teledu. Chi'n gwybod beth i dicadom? Maen nhw'n raglenni plant. Ond, bore ddoe, oedd o'n excitement mawr, achos nid jyst dicadom oedd yna, ond oedd eirin ar dicadom hefyd. Ac oedd o'n esbonio, oedd o'n mynd o gwmpas Castell Biwmaris, ac oedd o'n taflu water balloons ar bobl ac yn y blaen. Ond beth oedd eirin yn neud oedd o'n deud, wel, se rhywun yn ymosod ar yr castell, dychmygwch rhywun yn ymosod ar y castell, beth oedd yn digwydd oedd ne bobl yn sefyll yn fama yn taflu cerrig. Ac oedd o'n deud oedd ne bobl uwchben yr murder holes, os dwi wedi ddeall yn iawn, ac oedd o'n deud sbiwch ar y cerrig yn fama. Fama fyse pobl yn gollwng y giat i lawr. Hynny oedd eirin yn dweud, oedd ne bobl real, nid jyst wneud pethau fyny oedd o'n siarad amdan, oedd o'n siarad am bobl real. Wel fama mae Ioan yn siarad am berson real. Fedrwch chi fynd i Jerusalem a cerdded o gwmpas lle oedd Iesu wedi cerdded. Fedrwch chi fynd i Israel. Rwy'n efallai bod hwn yn swnio'n bwynt syml, ond mae actually'n bwynt pwysig iawn, iawn. Achos mae Ioan yn sgwennu am y person yma mae o wedi weld. Mae o'n llygad dyst. Gyfalle bod yna rai ohono ni bore yma, a rhai yna chi, efallai bod chi'n ansicr. Ella blant yn arbennig bod chi ddim yn siŵr os ydych chi'n credu'n Iesu Grist. Ella bod chi wedi clywed mam a dad yn dweud pethau. Efallai bod chi yn stryglo ac yn meddwl, ydy hyn yn wir? Ai jyst syniadau sydd gennym ni yn fama? Sut ydw i'n gwybod bod hyn yn wir? Sut ydw i'n gwybod bod hwn yn wahanol i unrhyw beth arall? I unrhyw neges arall, i unrhyw grefyddau eraill dwi'n clywed amdanyn nhw. Ond y pwynt mae Ioan yn trio wneud fama di, mae Iesu'n berson go iawn. Mi roedd o'n real. Mae'r hanes mae o wedi roed yn hanes go wir. Mae wedi weld o a mae o wedi sgwennu fo. Dych chi'n gweld nath Duw ddim just siarad trwy broffwydi neu drwy syniadau efo ni, mi ddaru Duw ddod i hun. Mi ddaru Ioan gyffwrdd Iesu. A mae Duw wedi rhoi y cofnod yna i ni yn fama, fod Ioan wedi gweld o. Fod Ioan wedi gweld yr holl bethau yma. Nid jyst stori sydd gennym ni yma. Mae hefyd yn bwysig, achos yn cymdeithas ni, dyn ni'n cael lot o bobl yn dweud, wel, mae rhaid i ni edrych tu mewn i ni, mwyn i ni ffeindio'r gwirionedd. A dyn ni'n gweld oblygiadau hynny yn cymdeithas ni. Mae lot o broblemau yn cymdeithas ni. Mae pobl yn trio stryglo ar hyn o bryd a gweithio allan, wel,
beth ydy'r gwir? Ydw i'n teimlo rhywbeth? Ydy hwnna'n golygu bod yn wir neu ddim? Wel, beth mae Ioan yn dweud ydy, peidiwch â sbïo tu mewn i chi, sbïwch tu allan ar y person yma. Y person go iawn yma. Mae yna lot o bobl yn cymdeithas ni hefyd yn deud, wel, gewn ni ddewis beth sydd yn wir neu ddim. Ond y gwir ydy, oedd Iesu'n berson go iawn. Dyn ni methu dewis sut mae person go iawn yn ymddwyn yn adan. Hynny fydde pobl yn cymdeithas ni ddim hyd yn oed yn trio newid beth mae rhywun arall wedi ddeud. Dyn ni o leia'n cymryd beth mae'r person yna yn ei ddweud. A be mae Ioan yn deud yma, dwi wedi cofnodi be nath y person yma ddweud. A felly mae'n bwysig bod ni ddim yn mynd a trio newid hynny. Mae rhaid i ni dderbyn Iesu ar beth mae o'n ddweud, neu ddim o gwbl. Ac mi roedd Ioan wedi gweld, wedi treulio amser. Oedd o wedi gweld Iesu pan oedd Iesu efo anwyd. Oedd o wedi weld o, siŵr, pan oedd o'n hapus ac yn chwerthin. Oedd o wedi weld o pan oedd o'n drist. Oedd o wedi weld o pan oedd o wedi marw. Ac oedd o wedi weld o pan ddoth o'n fyw. A mae wedi sgwennu'r pethau yma lawr i ni. Chi'n gwybod, fedrwn ni ddim troi geiriau Iesu fama wan, a fedrwn ni ddim trio i droi o mewn i ryw feddyliau a ryw grefydd. Mae rhaid i ni dderbyn, mae person sydd gennym ni yn fama, mae Ioan yn sôn amdano fo. A mae rhaid i ni wynebu hynny. Mae rhaid i ni wynebu a wneud penderfyniad arno fo. Eto, reit ar gychwyn Ioan adnod 14, a daeth y gair yn gnawd a phreswylion yn plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Gwelsom ei ogoniant ef. Mae Ioan wedi gweld. So, mae Ioan yn dweud, mae rhaid i chi gredu. Dyna pam dwi wedi sgwennu, fel bod chi'n credu. A dwi'n sgwennu am berson go iawn. Wedyn yn drydydd, mae e'n mynd ymlaen. Ond y mae'r rhain wedi cofnodi er mwyn i chi gredu, mae Iesu yw'r Meseia. Iesu ydy'r Meseia. Yr un sydd wedi i eneinio, y brenin. Yr un sydd wedi ddewis, yr un sydd wedi dod i'n hachub ni. Yr un mae Ioan yn dweud sydd wedi dod i achub bob un ohono ni, pob person, canis felly carodd Duw y byd, fel rhoddodd ei unig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo. Dyna mae Ioan wedi bod yn pwysleisio, da ni wedi bod yn weld drosodd a drosodd. Neu pan mae pobl yn meddwl am Iesu, mae pobl yn meddwl efallai am y pethau da mae o wedi wneud, ac am y gwirthiau. Ond yn amlwg wrth ddarllen Ioan, neu dyna di'r peth, mae'n gweld nhw fel arwyddion i gyd. Mae'n gweld yn glir bod Iesu wedi dod efo mission hollol glir, yr awr yna. Trwyddo fo i gyd, mae Ioan yn deud, oedd Iesu'n siarad lot am yr awr yma. Dydy'n awr i ddim wedi dod eto. Dydy'n awr i ddim wedi dod. Oedd o am bron i 2 blynedd yn gwneud gwirthiau, ac oedd o'n deud, ia, ond dydy'n awr i ddim wedi dod. Ac wedyn yn sydyn, mae awr o wedi dod. A mae Iesu yn mynd i Galfaria ar y groes. Mae Ioan yn deud, dyma pwy ydy'r person yma, oedd o'n gwneud yr holl bethau rhyfeddol yma, ond oedd o'n gwneud o oherwydd oedd genno fo, oedd o wedi ddewis, oedd o wedi eneinio, oedd o'n frenin, oedd genno fo bwrpas. Oedd o wedi dod i'n hachub ni. Pob un ohono ni, da ni wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. Pob un ohono ni wedi gwneud pethau'n anghywir. Da ni'n gwybod bod ni wedi gwneud pethau'n anghywir yn erbyn pobl eraill. Blant, dwi'n siŵr bod chi'n gwybod bod chi weithiau gwneud pethau yn anghywir yn erbyn mam neu dad, ac yn yr ysgol. A mae hwnna
yn anghywir, ond da ni hefyd yn gwybod yn calonnau bod ni wedi gwneud pethau yn anghywir yn erbyn Duw. Da ni'n gwrthod gadael i Dduw gael y lle yn bywyd ni. A da ni'n gweld effaith pechod fel oedd Eirin yn sôn. Da ni'n gweld effaith pechod yn y byd. A mae'n hawdd iawn pwyntio at bechod pobl eraill, yn dydy. Ond da ni'n gweld pechod yn bywyd ni. A mae gymaint o bobl yn teimlo euogrwydd. Mae'r euogrwydd yna'n dod oherwydd bod ni wedi cefnu ar Dduw yn creuwr ni. Da ni wedi cefnu ar yr un sydd wedi yn creu a'n caru ni yn berffaith. Ond mae Iesu'n dod i gymryd y gosb yr ydyn ni yn ei heiddi. Cymrodd Iesu y groes, y pechod ar ei hun ar y groes. Dyma fo'n cymryd y farn, dyma fo'n cymryd y gosb arno fo'i hun. Dyma fo'n dweud yn dod gorffennwyd. A dyma fo'n marw. Dyma fo'n cymryd yr marwolaeth yr ydyn ni yn ei heiddi. Ond fel da ni wedi bod yn ddathlu'r wythnosau diwethaf yma, dyma fo'n atgyfodi. Dyma fo'n dod nôl yn fyw. Dyma fo'n dangos bod yr aberth wedi i dderbyn. Dyma fo yn dangos fod marwolaeth wedi goncro. Marwolaeth sef yn problem fwyaf ni, ynde. Da ni gyd yn gorfod wynebu marwolaeth. Ac yn ystod yr wythnos blant, o'n i wedi gofyn, os oedd gennych chi amser i wneud llun o ffrwyth, oherwydd bod Iesu yn cael ei ddisgrifio fel y blaen ffrwyth. A'r syniad fanna ydy, chymod, pan mae yna ffrwyth yn dod ar goeden yn Israel arfer bod, oedden nhw'n dod ac oedden nhw'n rhoi y ffrwyth cyntaf, oedden nhw'n gweld bod yn arwydd bod mwy o ffrwyth i ddod. Ac felly oedden nhw'n aberthu fo, ac oedden nhw'n gwybod mae yna fwy, mae Duw yn mynd i'n bendithio ni fwy, mae yna fwy o ffrwyth yn mynd i ddod yn y cynheuaeth. A Iesu di'r blaen ffrwyth ni mewn ffordd. Mae Iesu wedi dod nôl yn fyw, a felly da ni'n gwybod bod pob un ohono ni sydd yn credu yn efo yn mynd i ddod nôl yn fyw. Felly da ni'n gweld fod Ioan yn deud mae Iesu ydy'r Meseia. Mae'n cynnig maddeuant i bawb sy'n credu yn efo. Ond mae'n mynd yn bellach eto. Mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw. Ac yn fama, da ni'n dod efallai i beth mae Ioan wir wedi bod yn rili yn pwysleisio. Hynny, sut mae Iesu medru bod yn Meseia? Sut mae'r dyn yma, y dyn oedd siŵr o fod yn edrych yn debyg iawn i bawb arall, o ddim yn edrych dim gwahanol, sut oedd o'n medru bod yn Meseia? Achos i fod o'n fab Duw. Oedd o'n fab Duw. Oedd o'n Dduw i hun. Rwan oedd Ioan yn Iddew, oedd o gefndir, oedd yn gwybod bod yna Dduw. Oedd o'n gwybod bod y byd mewn gwrthryfel yn erbyn Duw. Oedd o'n gwybod bod yna rywun i ddod. Ac hwn ydi o. Mae Ioan yn hollol grediniol. Mae'n gweld o a mae o yn edrych arno fo'n 2 blynedd a mae o'n deud, ie, y person yma. Fo ydi mab Duw. Fo ydi'r un, fo, y person yna sydd wedi creu y byd i gyd. Chi'n cofio ni'n edrych ym mhenod 1. Fo ydi'r un sydd yn rhoi gallu i ni anadlu. Mae pob un ohono ni fama rwan, mae'n calonnau ni'n pwmpio, ac mae'n bob math o bethau cemegol yn mynd ymlaen yn cyrff neu ac yn y blaen. Ond Iesu ydi'r un, y person yma ydi'r un sydd yn galluogi hynny i gyd ddigwydd. Mae yn cynnal bob dim. Hwn ydy'r un mae'r ddeiar i gyd amdano. Hwn ydy, mae'r gogoniant pob dim. Hynny pan da ni'n edrych, o'n i'n Llanberis doi yn mynd am dro, ac o'n i'n edrych ar y mynyddoedd, ac o'n i'n meddwl, waw, mae'r mynyddoedd yma'n ffantastig.
Ond fel Cristion, o'n i'n gweld, wel, nid y mynyddoedd ei hun sydd yn ffantastig, ond yr un sydd tu ôl y mynyddoedd, yr un sydd wedi creu y mynyddoedd. Fod yr un sydd yn ffantastig. A dyna di'r person yma. Dyna pwy ydy Iesu. A mae Ioan yn deud, yn rhagwyddoldeb, cyn i'r byd mae gael ei greu, bod yna gynllun rhyfeddol wedi cael ei weithio yn y drindod, yn y tad, rhwng y tad y mab a'r ysbryd glân. Bod ni'n mynd i gael yn creu. A nid yn unig bod ni'n mynd i gael yn creu, ond bod ni'n mynd i gael yn creu gyda'r anrhydedd o fod yn debyg i Dduw, ond hefyd gyda'r gallu i wneud yn penderfyniad ni yn hunain. Ydyn ni'n mynd i ddilyn o neu ddim? Ac bod ni wedi troi oddi wrth Dduw, bod y tad y mab a'r ysbryd glân wedi dweud, wel, mi eith y mab. Mi ddoeth o i'r byd. Mi ddoeth o'n un ohono nhw. Mi ddoeth o'n un ohono ni. I farw. Fo ydy mab Duw, mae Ioan yn deud, ond mae'r rhain wedi eu cofnodi mwyn i chi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw. Ac i ni, yn ein cefndir ni, dwi'n meddwl, yn ein cymdeithas ni'n gwybod bod yna rhywbeth y tu ôl i bob dim yn does. Nes ych chi'n mynd a siarad efo pobl, Sam lot o bobl yn ein cymdeithas ni. Mae yna rai efallai, ond mae yna lot sy'n dweud, wel, mae rai bod yna rhywbeth y tu ôl i bob dim. Mae rai bod yna rhywun, mae rai bod yna rhyw reswm y tu ôl i bob dim. A mae Ioan yn dweud, hwn ydi o. Y person yma ydi o. Hwn ydi'r allwedd. Hwn ydi'r gair, ydych chi'n cofio, reit ar y cychwyn, yn y dechrau roedd y gair. Hwn ydy'r logos, hwn ydy'r un sydd yn dangos Duw i ni, ond hwn ydy'r un sydd tu ôl bob dim, y drefn sydd tu ôl bob dim. Mae'n bywyd ni i gyd amdan hwn. A felly, da ni'n cael gweld pa mor bwysig ydy beth mae Ioan yn deud, a pam bod yn deud bod rhaid i ni gredu. Achos dwi'n meddwl bod ni gyd yn gwybod yn naturiol, da ni'n teimlo pellter oddi wrth Dduw. Da ni'n teimlo bod Duw efallai yn bell oddi wrthyn ni. Ac efallai bod chi'n teimlo hynna bore yma. Efallai bod chi yn Gristion, a da chi wedi bod yn Gristion am flynyddoedd, ond bod chi efallai yn teimlo, wel, mae Duw yn teimlo'n bell oddi wrtho fi ar hyn o bryd. Dwi eisiau mwy. Dwi eisiau gwybod, dwi eisiau profi mwy o Dduw. Neu efallai bod chi yn ifanc a ydych chi'n stryglo efo'ch ffydd a ydych chi ddim yn siŵr a ydych chi wedi bod yn meddwl trwy'r pethau yma. A ydych chi wedi bod yn gwrando ar beth mae Ioan wedi ddweud wrthyn ni. A ydych chi'n meddwl, sy'n ni mond yn gwybod ydy Duw yn real. Dwi'n meddwl bod, o dwi'n eitha sicr bod o allan yna, ond dwi eisiau brofi fo yn hun. Ella bod chi erioed wedi meddwl fel la, ond bod chi jyst yn ymwybodol bod yna rhywbeth yn bod ar eich bywyd chi. Dych chi'n ymwybodol, mae yna rhywbeth ddim yn iawn. O grandwch ar eiriau Ioan. Ond mae'r rhain wedi cofnodi mwyn i chi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw. A Ioan yn deud, nes i weld o. Nes i weld yr ateb. Nes i weld yr un. Nes i weld goleini'r byd. Nes i weld bara'r bywyd. Nes i weld yr un sydd wedi dod i'n hachub ni. Nes i weld yr un sydd wedi dod i ddelio gyda'n problem fwyaf ni, sef yn gwrthryfel ni yn erbyn Duw. Dwi wedi weld o. Dwi wedi sgwennu amdano fo. Dwi wedi trio esbonio fo. Dwi wedi rhoi tystiolaeth i chi. A dwi'n dweud wrthych chi, nid jyst bod o yn fyw yn fanna, mae o'n real a mae'n fyw heddiw, nath o atgyfodi.
Mae'n ddiddorol bod Iwan yn penderfynu roed hwn ar ôl Thomas yn dydy, a hanes Thomas. A beth ydy'r hanes yna'n dangos i ni, ydy oedd Thomas angen prawf. Oedd Thomas eisiau gweld yn doedd, gweld ei hun efo'i lygyd ei hun. Doedd ddim yn fodlon derbyn geiriau pobl eraill. A beth sy'n digwydd i Thomas ydy mae Iesu'n dod. Mae'n dangos ei hun. A mae Iesu'n dweud wrtho fo, a am i ti fy ngweld i rwy ti'n credu, gwyn ei byd yr rhai agredodd heb iddynt weld. Ac oce, da ni methu gweld efo'n llygyd, ond da ni yn medru darllen. A'r gwir ydy, os ydy unrhyw'n yn ansicr o Iesu, na gofynnwch iddo fo ddangos i hun. Gofynnwch iddo fo ddod a dangos i hun i chi. Achos mi fedrwch chi gredu yn hwn. Mae angen i chi gredu yn hwn. Fel o'n i'n deud cynt, mae Iesu, mae o'n dod fel croesffordd. Os da chi'n wynebu Iesu, mae rai chi neu penderfyniad. Unna fod i y brenin, yr un sydd wedi atgyfodi, yr un sydd wedi concro marwolaeth, yr un sydd wedi delio efo'ch pechod chi, yr un yma'r byd yma i gyd amdano fo, yr un sy'n mynd i ddod yn ôl rhyw ddydd i farnu'r byd. Unna fod o, neu ddim. A fedrwch chi wrthod o. Ond mae rhaid i chi wneud y penderfyniad yna. A mae rhaid i chi wneud o yn onest, o flaen Duw trwy alw arno fo i ddangos ei hun, a mae rhaid i chi ddarllen y geiriau. Ond yn olaf ac yn sydyn. Dydy Ioan ddim just yn gorffen fan yna, mae'n dweud, ond mae'r rhain wedi cofnodi mwyn i chi gredu, mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Mae Ioan yn dweud, dwi'n gwybod fod yna fywyd i gael. Dwi wedi gweld y bywyd yna rwan. Cynt o'n i'n farw, cynt oedd gen i ryw fath o hanner bywyd. O'n i'n kind of gweld rhywbeth, o'n i'n disgwyl am rywun, o'n i'n gwybod bod Duw yna, ond bod o'n bell i ffwrdd, ond o'n i'n gwybod bod yna gosb yn dod. Ond rwan, dwi wedi gweld bod yna fywyd, a dwi wedi cael bywyd llawn. A dyna beth mae Ioan am i ni i gael. A nid jyst Ioan, ond Iesu Grist ei hun. Dyna beth mae eisiau ni gael. Mae eisiau ni gael bywyd. Mae eisiau ni gael bywyd ffantastig. Nid yn yr ystyr bod yn bywyd ni'n mynd i fod yn hawdd, neu bod ni'n mynd i gael lot o bethau, neu bod ni'n mynd i gael iechyd a pethau fel yna yn y byd yma, ond mae eisiau dod i roi bywyd gwirioneddol i ni. Mae eisiau dod â ni nôl mewn i gyswllt efo Duw ei hun. Fo ydy, mae'r byd mae gyd amdano fo. A felly mae eisiau dangos ei hun i ni. A nid jyst dangos ei hun, ond mae eisiau ni ddod mewn i berthynas gyda fo. Nathon ni dreulio chydig amser do'n meddwl am yr berthynas yna rhwng y tad y mab a'r ysbryd glân, a'r cariad yna, a'r daioni yna sydd yn y diwdod. A beth mae Iesu yn dweud drosodd a drosodd ydy bod o'n dod oddi wrth y tad at ni, i ddod â ni mewn i'r berthynas yna. Dwi'n meddwl os nathoch chi sylwi yn pan nath Iesu atgyfodi, ac mae Ioan yn pigo i fyny ar hyn, ac mae o'n dweud yn dechrau pennod 20, mae'n dweud wrth Martha i ddweud wrth y disgyblion bod o'n mynd at i dad o, bod Iesu ddim eto mynd i fynd at i dad o, a'i tad nhw. Mae fel sy'r atgyfodiad na wedi dod a pobl mewn i berthynas, y disgyblion mewn i berthynas go iawn rwan efo Duw y Tad, fel bod o'n medru galw yn Dduw y Tad go iawn. A da ni'n gweld yn y weddi cyn i Iesu
fynd i'r groes. Chi'n cofio'n Ioan 17 ac adnod 3. Mae Iesu'n gweddio a mae'n deud, a hyn yw bywyd tragwyddol, dadnabod di yr unig wir Dduw, a'r hwn anfonais ti, Iesu Grist. Chi'n gweld dyma beth ydy bywyd cael adnabod Duw. Da ni'n gweld ydyn yn y cymdeithas, mae'r bobl sydd efo mwyaf o bethau, mwyaf o stwff yn y byd yma, dyn nhw'n y bobl fwyaf bodlon. Be sy'n wir yn dod â bodlonrwydd yn y bywyd yma ydy adnabod Duw. Ydy'r berthynas gyda Iesu Grist. Ydy cael bod gyda'r un sy'n yn caru ni. Ac yn sicr yn rhagwyddoldeb, beth sydd yn wir a beth sydd yn dod â bywyd go iawn yn rhagwyddoldeb ydy cael bod mewn perthynas gyda Duw. O'n i'n clywed yn yr ysgol Sul, o'n i'n clywed Fion yn siarad efo rhai ohonych chi blant cynt ac yn sôn am tragwyddoldeb. Ac oedd hi'n deud, mi fydd tragwyddoldeb ddim yn ddigon i addoli Duw. Achos fydd yna gymaint o bethau da i ddweud amdano fo, a gymaint o bethau ffantastig. Ac mae'r cyfan yn cael ei gynnig i ni. Mae'r cyfan yn cael ei gynnig i chi bore yma. Dyna beth mae Ioan wedi bod yn trio i ddweud. Mae wedi gweld Iesu, a mae'n gweld bod yna fywyd i ni. A felly mae'r sialens yna. Mae yna Dduw. Mae yna Dduw tu ôl pob dim. Dyna ni ddim jyst yma ar ryw ddarn o graig heb unrhyw bwrpas sy'n bywyd ni. Mae yna rhywun sydd yn caru ni. Mae'r Duw yna'n berffaith ac mae o'n sanctaidd. Drwch chi ddim chwarae efo Duw. Mae o'n mynd i farnu pob drygioni. Ond mae o'n eich caru chi. A mae o'n cynnig maddeuant i chi. Mae'n eich caru chi gymaint nes i fod o wedi rhoi i fab i hun drosto chi. A nath Ioan i weld o. A nath Ioan sgwennu amdano fo. A felly mae Ioan yn deud, credwch yno fo. Trystiwch yn y person yma. Gofynnwch iddo fo faddau i chi. Gofynnwch iddo fo ddangos i hun i chi. Pwyswch arno fo. Pan ydych chi'n teimlo'ch pechod, pan ydych chi'n teimlo bod chi wedi gwneud pethau'n anghywir, peidiwch trio cuddio oddi wrth Dduw, ewch at y groes a dydwch Iesu, dwi wedi mesio fyny eto, maddau fi. Pwyswch arno fo. Siaradwch gyda fo. Ddim jyst am 5 munud bob dydd, ond trwy'r amser. Ddim jyst adre, ond yn eich gwaith. Siaradwch a byddwch mewn perthynas gyda fo. Ac fel eglwys gadewch i ni barhau gredu yn y pethau yma, i helpu'n gilydd i gredu yn y stwff yma ac yn y geiriau yma, ond nid jyst i gredu, ond i brofi fo. I brofi fo'n ddwfn yn bywyd ni. Achos dyna da ni isio fel eglwys, ydy bod yn eglwys o bobl sydd yn profi Crist yn bywydau ni. Teitl y gyfres oedd Iesu, Iesu, wyt ti'n ddigon? Marc cwestiwn. Mae Ioan yn dweud, wrth gwrs, Iesu, Iesu, wyt ti'n ddigon? Mae'r emyn yn dweud, Iesu, Iesu, wyt ti'n ddigon? Bydd y lot ohono ni'n dweud, Iesu, Iesu, wrth gwrs, wyt ti'n ddigon? A dyna di gweddi ni byddwn ni'n dod i weld hynna ac fydd pobl eraill yn gweld Iesu, Iesu rwy ti yn ddigon. Wyt ti'n llawer gwell na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw nac trysorau'r India i gyd. Gadewch ni ganu hwnna efo'n gilydd rwan i addoli Duw ac i orffen.
gweddio. Iesu, ti yn ddigon. Ti ydy'r cyfan yr ydyn ni angen. Da ni yn gwybod yn bod ni'n byw mewn byd sydd yn llawn o bob math o bethau. Mae'n bwyd da ni'n brysur tu hwnt. Ond da ni'n gwybod gallwn ni golli'r cyfan ond i ti fod gyda ni. Ac o arglwydd i'w dad, please rwan, da ni'n gweddio i ti yn dad, mab ac ysbryd glân i fod yng nghanol yr eglwys ac yng nghanol yn bywydau ni. A dad, da ni rili eisiau gweld ti'n nghanol yn cymdeithas ni hefyd. Da ni eisiau ti symud mewn ffordd arbennig ac i lawer o bobl ddod i brofi y bywyd rhyfeddol yma yn Iesu Grist. Amen.